Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün Gölbaşı'nda M10 1841 31 kodlu projemizin şöminesinin imalatına bakmaya gideceğiz. Ustamızla birlikte imalatımız nasıl yapılabilir, yerleşimdeki hatalarımız var mı yok mu onları kontrol edeceğiz. İnşaat mühendisimiz Faruk Bey, mimarımız İknur Hanım ve mimar ve ben Mimar Nazlı, üçümüz birlikte kontrol etmeye gidiyoruz. Efeoğlu'ndan herkese merhabalar. Bugün Okan Kahraman'ın evindeyiz. Türker Bey olmadığı için bugün imalatlara bakmak için İknur Hanım ve ben geldik. Şu anda alçıpan tavanlarımız yapılıyor ve aynı şekilde şöminemiz yapılmaya başlanacak. Şöminemizin detaylarını nasıl yapılacak, nasıl hatalarımız var mı, nasıl düzeltebiliriz şeklinde sorulara bakmak için hep birlikte geldik. İknur Hanım, ben ve Faruk Bey. Şu anda bir başlayalım bakalım tavanlarımızda ne durumdayız, şöminemizde ne durumdayız. Yavaş yavaş projemizi inceleyelim. Not alalım arkadaşlar. Onluk yutokla ör abi. Onluk yuton. Alt ailesi sağlam olsun. Bildiğin ona ısımızı almaz. Dışarıya yuton çıkarım. Biz de kendi spiral borumuzu takarız. Anladın mı? Spiral borudan sonra serbest gitsin. Çift ciderliğine gitmesin. Yok. Gerek yok. Gerek yok. Abi ben şunu anlayamadım. Biz şu tavanın üstüne kadar yutok mu çıkaracağız? Evet. Komple bacağı. Mesela şu baca var ya, gelin içeriye bakın. Şuradan benim aldığım bir resim var. Bir dakika abi. Bu yutokla bacağı en fazla ne kadar yapabiliriz? Kaç metre yapabiliriz? Abi çatının üstünden 1 metre açıyorsun. Kafi ya, bir buçuk. Yani bizim hiç baca yapmamamız lazım boşluk bırakacağız. İşte yani öyle yap. Boşluk bırakıp yuton göreceğiz. Yuton gelecek. Bak şimdi benim şurası 287. 687 değil. 287 620 520 420. İçten ördüm ya. İçten çeliği koydum ya. Sonra yutongumu örerim. Sonra yutongumun dışından çelik kafes yaparım. Köşe bentlerle. Yutongu kafesi alır. Koyacağım. Nasıl uygulamalarda. Aynen öyle. Yutongumuzu öreriz. Yutongu sonra dışarıdan normal bacalar yapıyorduk ya. Köşe bentlerle pat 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 etrafını döneriz. Sağlamlaştırmış olacağız. Aynen öyle. Üzerine sıvayacağız, geçeceğiz. O zaman ne kadar boşluk bırakmamız gerekiyor? 30 bırakın ki abi üşenmeyin. İçi net 30'a 30. Sonra Burada 10 santim. bu tarafta şömine var Esarettin abi. Şu tarafta da barbekü. Şurada da barbekü. Bu bazılar. Şu açmaları değiştirsin abi. Bununla bunu Tamam. değiştirsin. Başka bir şeye gerek yok. Oradayız. Onun tutacağı şey sanki aşağı indirsin, çıkışlara vurulacak ya. Tamam. 60 santim aşağı indirsin, böyle sabitlesin. Şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim. Gerçi bacayı 2 sene önce destek şirketi olmuş. Sıkıntı yok başladı. Hatta sana şöyle söyleyeyim abi. Orada şömine şurada. Diyelim ki şömine burada. Tamam mı? Şömine şöyle gidiyor. Yukarıya gitti ya bacası. Tamam. Şurada çatı arasında şu hareketi yapması gerekiyor. Ki bacayı bulsun. Baca şurada. Çünkü şuraya baca koyamadık. Direkt şunun üstüne baca koyamadık. Çirkin oluyor.
Şöyle bir es yaptırabiliyoruz mu? Böyle bir şey var mı? Bacanın içerisi boş mu şu an? Boş. O yapılır. Yapılır değil mi? Havalandırmacı yapar işte. O işi biz anlamıyoruz o işten. Ama o havalandırmacı çift cidarlı da mı yapabiliyor? Onları yapıyoruz. Ama bizim Şurada da yine aynı kirişlerimiz şekilde izin verecek barbekü var. mi? Barbekü var. Barbekü de buradan geliyor. O da yine dönüp girebiliyor. Bu bahsettiğimiz şey sobanın olduğu yer değil mi? Sobanın olduğu yer. Bu sobanın bacası gerçek. Pardon burada şömine yok. Soba var, barbekü var. Şimdi şömineyle bu soba biraz daha farklı olabiliyor galiba. Biz şömine haznesine şöminenin yerine soba koyuyoruz. Mantık aşağı yukarı aynı değil mi? Aynı canım da. Ama soba biraz daha Sobanın var. şeyi biraz daha küçük olur. Bacası. Yani 15'lik olur yani. Bizdeki şöminenin çapı 20 santim. 20 santim. Siz yine 20 santim koyun. Belkilerden müşteri şömine memeli isterse soba bağlamak için içinde boğaza bir redüksiyon yaptırır. Sobasını bağlar. Anladım. Siz yine 20'lik Ben bir koyun. şey çizebilir miyim? Bunun detayı için. Tamam. Şimdi 10'luk burada gaz betonlarla çevirdik. Tamam. Şöyle. Burası 30'luk. Değil mi? Tamam. Biz çelik bıraktığımız zaman buralardan bırakacağız. 10, 30 artı 10 artı işte 9'luksa çelik. Yo çelik panel değil. Ne yapacağız? Çelik köşeden sadece. Şöyle. Yuton gördün. Yuton gördün. Yuton gördün. Ona 44 tane profil diker önce. Yuton gördün tamam mı? Bordex Şöyle. yapıştırırsın. Şuraya sadece 0.1 milimetre köşe bent. Yani. Bizim çizimimizde Tabii ki. Bu çizimde gözükmese bile olur. Köşe bent öyle mi? Ha, anladım. Köşe bent. Şöyle köşe bent. peki bu Sonra bu köşe bentleri birbirine levhayla şey yapacağız. Vidalayacağız. Levha. Lamayla bileceğiz. Burada amaç ne? Baca devrilirken çekme kuvvetlerini bu şeyler az. Kendi üretim yaptığımız evlerde yaptığımız gibi aslında. Biz bacaları normal köşe bentlerden çıkarak arasına baca tuğlasıyla dolduruyorduk. Burada tek fark baca tuğlası değil de gaz beton olması ve içteki ölçünün daha büyük olması. Tek fark o. Çift çalım, çift stratlanımı ben stralarım buradan bağladım. sadece baca mı? İzolasyonda şu euro ile satılan levha değil mi? O, evet. Levhayı koyup üzerine Ben burayı gösteriyorum bak. Çift çıdar burası da. Aynısını bura gibi sen oldu. spiral borunu 50 getirdin. santim aşağı indirdi ben alttan borumu bağladım. Yani şurada bir yerde olsa benim spiralim yetiyor. Bir şey, çift 50 santim şuradan aşağı 50 santim. 60 santim. Aynen. O zaman biz çift cidarlı yapacağız. Sen gelip şömineyi ne zaman olsa tabii yapabiliyorsun. Sen bu barcağı çek. Tamam. Şaplatıyorsun bize daha sonra. Şarttan sonra şömine. Ondan not alalım. Şimdi onu şey için aslında bu. Yerden ısıtma kablolarını Aynen, bu şekilde. saatleri daha doğrusu 4 oraya tane kadar uzanmıyor. şey diktiler. Yerini belirledik. Oraya sadece şapatıldı. Orada ikisi katladılar. Bitti. Yerden ısıtma kablolarının gelmemesi Olmuş için olsa- Mustafa Bey'in de söylediği gibi. Belirlenmiş öyleyse sadece şapatılacakmış buraya. Yerden ısıtma straforları kurulmayacak. Dediğin taş yönün gelmesi lazım. Okey. Altta diyorum buraya yuton örülse yutonun yüzüne taş yönün gelmesi lazım. Taş yönü levha var ya senin kullandığın. Sen yaparken. Buraya yuton örsen yanaklarına taş yönü levhayı koyuyorsun değil mi? Bu mu geldi? Tabii ben şömineyi çözdüm. Bacada sıkıntı yok. Senin dediğini anladım ben. Canım şöyle komple arası. Komple yutona rağmen haberin değil mi? Son bir sorum daha. Yakın zaten. Netleşmemiz ve çelikçe çizdirmemiz için soruyorum. Tamam. Burada çatıyı buraya kadar ördük gaz betonları. Burayı da mı aynı şekilde gaz beton Aynen, yapıyoruz? aynen. Gaz beton devam ediyor. O zaman biz çelikçiye baca değil sadece boşluk. Aynen. Yine ama o boşluğu bırakmamız şart. Yani adam çünkü çizerken plan çizersek böyle bir şekilde o boşluğu bırakılması lazım. Planda. Aynen. Şu anda o boşluğun olması lazım. Böyle bir desteklemesi lazım. O yüzden yine aynı şekilde 30 artı 10 artı 10. Değil mi? Evet. 50 santime 50 santim bizim çatıda boşluk bırakmamız lazım. Minimum bir tane baca. Yani evet doğru. Bir tane baca için mi doğru. abi? Bir baca. Bir baca. Köşe şöyle içinde 1.20'ye 1.20 boş oldu mu kafi yeterli. Ha, köşede 1.20'ye 1.20 yeter. Şimdi
Esarettin abi ben oradan sarkıtıyorum. Barbeküyü nasıl yapacağız Esarettin abi? Güzel abi. Nakliye geldi bir aracı. Aslında bitmişi de vardı da. Onu sildim arabaya.